Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Manuel wählt die Strecke aus. Ja, spal ma mal Kumo weiter. Hallo. Nein, mag ich nicht. Jetzt mag ich's nicht mehr. Kumo weiter ist der Trumpf, die darfst nur als Letztes fahren. Was ist denn das? Keine Ahnung. Schiefer. Okay, es geht weiter. Willkommen zu einer neuen Folge von Manuel wählt die Strecke aus. Warum ist denn bei mir auf dem Schreibtisch so nass? Hab ich vorher gekannt. Aha. Ah, ist schon wieder so weit in die Hosen gegangen. Ah, ist auch weigefeuchtelt. Das hat sie auch schon. Ja. Ich glaub das eh. Schau hier, wir springen und Lakitu klatscht für mich. Was? Wer klatscht für dich? Lakitu klatscht für mich. Batterie lässt nach. Na. Ja, das muss jetzt schnell gehen. Du hast mir mei Rode gestohlen. Das macht nix. Dass du dich nicht auf mich angefeuert hast. Respekt. Ja, ich wollt dich schützen und so. Oh Gott. Da ist ein Mario. Ich glaub, der muss aufs Klo. Oh! Hallo! Ups, ich glaub, ich bin da eingefahren. Ich bin der mit der Bombe. Ja, ich bin dir vor die Schnauze gefahren. Also du bist mir hinterher gefahren, weil immer der, wo hinterher fährt, ist schuld. Ah, guten Tag, Deutschland. Ja. Boah, die KI ist verflucht nah dran. Ja, super. Jetzt halt. Manuel, kommt noch blaue. Ja, super. Ich hab immerhin den zweiten mitgenommen. Sehr gut. Hoppa, hoppa. Gib, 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 gib. Ah, scheiße, nur Zweiter. Sorry, das war noch nicht mei. Ja, die hat mich nicht mehr getroffen. Also erst nach dem Ziel, ja. War's mir wurscht. Mit dem konnte ich leben, ne? Solange du damit leben kannst, hoffentlich hält mein Controller noch durch, bis wir fertig sind. Was hast du da? Du hast wieder nicht geklont. Ja, Stream. Die große Drachenmauer. Das ist schon ein bissel her. 2 Tage. Kannst du nicht deinen Controller lohnen? Nein. Hey, Premiere! Jo, kannt ich schon, aber ich hab einen falschen Einsatz, weil den anderen hab ich schon verbackelt für den Umzug und so. Seit wann hast denn du einen Einsatz? Ja, ich hab zwei so Controllerhalterungen und den einen, den kannst du nicht lohnen, weil das der Originale, und den anderen kannst du lohnen, weil das ist ein Nachbau. Ja. Die kannst du gleichzeitig hernehmen und lohnen und bei den Originalen geht das nicht. Ja, ja. Oida, geht's doch zu. Oh, leck. Oh, ich bin stehen geblieben. Ich krieg Kurven nicht. Beim 200er ist mir aufgefallen, du musst den Speed, oh, leck, du musst den Speed erst aufbauen. Oh Gott. Ja, ja. Was ist denn da so lustig? Weil du einfach neben mir eingefahren bist. Das war cool. Oh, lol, Monkey, danke, du kleiner Pisser. Ich wollt die anderen erwischen. Ja, ja, du mich auch. Ohne Scheiß. Ja, ich weiß schon. Du würdest mir nie etwas zu Fleiß tun. Zu Fleiß tun? Ja, zu Fleiß tun. Jetzt trifft mir Rode. Oh Gott. Das ist dein Scheiß. Aua! Boah, war das knapp. Boah, nein, ich komm wieder mit der Blume. Ja, Blume. Ja, Blume. Kann man ja auch nicht sagen. Aua! Alter, was ist denn das für ein Muckstrick? Oh, ich bin Erster. Das ist schön für die, ich krieg Kurven nicht. Ha! Ja! Gib, komm mit! Nee! Boah. Vierter. Ah, krass. Ich weiß zwar nimmer, wie ich jetzt um die ganzen Kurven nummerkommen bin, also ohne Banden hätt ich's net geschafft, aber is gut gegangen. Ah, die Rosalina is schon wieder so gut. Leck mich am Arsch. Es gibt immer a KI, die wo so brutal gut is. Diesmal is die Rosalina. Ah, leck. Na! Oh Gott. Ich wollt die Chip-Chip-Straß. Chip, chip. Ja, freilich kommt jetzt die auch dran. Ja, egal. Chip, chip. Marios Piste. Die is sogar net ausgelegt für 200 cc. Ja, das macht ja nix weiter. Macht das nix? Nein, das macht nix. Macht nix. Ja, ich mein, du mit seiner grünen Palme auf dem Kopf. Ja, ich bin doch hübsch. Bitte hübsch. Ich bin richtig hübsch. Das war eine von den allerersten Mario Kart Pisten. Aha. Also irgendwie hab ich's mit neu vorhin. Oh, komm schon! Oh Gott. Oh, die hat mich fast selber getroffen. Da is die Box reingefahren. Ja, der Box is kaputt. Box, Box, Box. Box, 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 Chef, Tires are gone. Bömsken. Ja, weil das grad mein einziges Problem war. War ja froh. Ja, was weiß denn ich? Oh, mir geht's nicht gut bei dir. Warum? Du ziehst ha. Ha! Ja, danke, ich hab geschossen. Oh Gott. Oh Gott, ich bin. Hallo? Hallo? Ich backe fest. Bitte, danke. Siebter. Alle um mich herum haben irgendwie so komische Beschleunigungspilze und ich da, arme Schlucker, ich krieg gar nix. Nix geschenkt von der Regierung. Mann, da kommt der Blaue. Ja, ich war nicht Erster. Okay, ich war Erster. Ich hab aber mitgenommen. Na, jetzt wird Rosalina wieder Erster. Nein, wird's doch nicht. Ich hab jetzt schon. Ich werd Zweiter. Oh, ich bin Fünfter. Huha, hui. Also die Rosalina, die hat das Glück auch mit dem Löffel gefressen. Oh, leck mich am Arsch, die hat schon 40 Punkte. So viel haben wir in der letzten Folge miteinander gehabt. Also am Schluss gehabt, nicht einmal. Ja, so ungefähr. Oh, that hurts. Sag ich, die hat's Löffel mit dem Glück gefressen. Mindestens. Vielleicht hat sie auch einen kleinen Löffel gehabt. Wenn nicht sogar dreifach. Wie? Ja, ich weiß auch nicht. So schlimm? Chip, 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 chip. Chip, chip. Na, es kommt die Feuerfestung des Todes. Mashallah, Habibi. Oh. Das wird scheiße. Ich glaub auch. Rosalina, 40 Punkte. Ja, die is weg. Jetzt müssen wir die Alte mal in die Mangel nehmen, Manuel. Ich kann nimmer scharf, wenn ich schieß. Ja, nee, dazu können wir nicht mehr einfach ballern. Ja, ich bin froh, wenn ich die Items teilweise hernehm. Also grundsätzlich auf jeder Streck fall ich einmal ein. Ja, Erster. Bin ich tot? Also das nemm ich mit. Oh Gott. Nein! Okay, grundsätzlich fall ich vielleicht sogar zweimal ein. Grundsätzlich. Das nimmt immer die Items zau. Jetzt bitte schnell, jetzt, vielleicht fall ich auch dreimal ein und verschwend das Item noch, weil ich doof bin. Oh, lol. Ja, ja. Ich hab irgendwie festbackt oder so. Das war jetzt nicht cool. Mir da hoppt's manchmal so in enge Kurven, aber ich weiß nicht genau, warum. Aha. Ups. Blödsack! Wo ist der? Weil's mir so oft da hoppt. Ich hab grad keine Items gekriegt. Ich bin Sechster. Freilich hat der Raketen. Gar Rakete. Der Hui Bui is eingefallen. Oh Gott. Strick widder mol enger. Ja. Ja, koi Item net gekriegt, das is ganz gut. Was? Ja, überhaupt nix, um mich zum Verteidigen. 0,0. Bin Zwoiter. Dritter. Puh, Rosalina is Neiter. Ich hab's gemacht! Ich hab's gemacht! Ja! Ich bin Vierter. Was bist du? Juhu, für mich klatscht Lakitu. Für Mando. Leute von heute, das war's mal wieder, Folge von Mario Kart 8. Ich bedanke mich sehr herzlich bei euch fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.